vaincu tout ce que la clarté peut engendrer de foudre, tout ce que l'Éternel a de colère en lui, dans un immense éclair venait de se résoudre. Chant des premiers combats, le chaos ébloui avait porté le duel resplendissant des anges, et Lucifer tombait pour n'avoir pas dit oui. Dans une profondeur de flammes et de fange, s'obscurcissait l'antique égal des astres d'or, l'aïeul des révoltés, inhabile aux louanges. Trop avant, dans l'abîme acharnant leur essor, deux chérubins rataient la fuite de sa gloire, mais le vaincu lutta dans sa défaite encore. Il vainquit, joyeux né quand les finis déboires. Sur les deux serviteurs du maître contesté, plana, démesuré drapeau, son aile noire. L'un des chérubins dit, « Puisque tu m'as dompté, puisqu'en nous le divin triomphe a laissé prendre un instant de victoire à son éternité, était notre lueur sidérale en ta cendre, et, le cœur consolé par de communs tourments, quand ta chute avec toi force-nous à descendre. » Autour de lui, les siens, dans ces mornes moments, les fils de son orgueil, les aiglons de son air, tombaient, brûlés d'éclairs et de foudres fumants. Lui-même, expiateur marqué par le tonnerre, il se voyait le long des temps illimités, traîner un désespoir 1000 fois centenaire. Il sort à l'infernal amour des cieux quittés, et du jour, dans la nuit, le souvenir acerbe. « Ange, dit-il, ouvrez votre aile et remontez. » Alors les cieux vainqueurs frémirent. Ô doux verbe, aux grandeurs du premier maudit, compatissant, les serviteurs du trône, émus dans leur superbe, interrogeaient les yeux troublés du Tout-Puissant. L'orgueil, la matière et la forme étaient encore futures. Le Seigneur désira l'amour des créatures. Il fit l'Éden, le lieu magnifique et charmant, disant « L'homme y vivra dans le contentement de respirer mon souffle et de voir ma lumière. » Et du pied, le Seigneur fit rouler une pierre, et la pierre prit vie, et ce fut l'homme. Dieu dit à l'homme, « Ton nom est Adam. » Le ciel bleu et ses astres, la terre et ses bêtes sans haine, celles des monts, des bois et celles de la plaine, et les fleuves et l'air sacré qu'il investit, et la femme dont l'œil est un ciel plus petit, mais aux rayons plus doux que ceux des astres mêmes, afin qu'humble et ravi, tu m'adores et m'aimes, je te les donne, ainsi que le nom qui te sied. L'homme cria, « Pourquoi m'as-tu poussé du pied ?» Les fils des anges. Un jour, les fils du ciel, bravant la règle austère, s'unirent clandestins aux filles de la terre, pendant que celles-ci dormaient leur doux sommeil. Qui nous a mis, Seigneur, ces flammes de soleil et ces nems parmi nos longues chevelures? Quels étaient ces baisers chauds comme des brûlures que la nuit chaste a vu se poser sur nos fronts? C'est d'un mal inconnu, divin, que nous souffrons, et nous n'avons jamais été comme nous sommes. Ainsi dirent tout bas les épouses des hommes, le matin en peignant leurs cheveux, et depuis,
On les voyait rester longtemps autour des puits, immobiles, avec la cruche de grès rose à l'épaule, disant parfois « C'est une chose grave » et se concertant jusqu'au soleil couché. Hélas, pendant la nuit du mystique péché, elles avaient conçu sous le baiser des anges. « Oh là, femme, voici des rejetons étranges » crièrent les époux quand les fils furent nés. Et c'est mal à propos que vous nous les donnez. Leur front des lueurs d'étoiles qui se lèvent, leur œil jette l'éclair comme l'acier du glaive que les jeunes guerriers portent pour le combat. Une aile impatiente et grande ouverte bat leur flanc. Ailes de cygne ou de colombe ou d'aigle, et quand leur chevelure ardente se dérègle, c'est comme un bélier d'or secouant sa toison. Voici le déshonneur entré dans la maison. Mais d'où qu'il soit venu, nous voulons qu'il en sorte. Nous ne fîmes jamais enfants de cette sorte. Les nôtres sont cagneux, bossus, ils ont le pied de travers et les yeux s'enflamment, comme il sied, au légitime fils des honnêtes familles. Là-dessus, les époux firent venir les filles, que l'esclavage courbe aux travaux les plus vils. Vous allez emporter ces bâtards, dirent-ils. Vous les exposerez loin de toute citerne, dans un bois que le cri des lionnes consterne, sans eau, sans fruits, sans pain. Et si l'un d'eux survit, un seul, vous périrez toutes. Alors on vit les servantes verser des larmes sur les langes, en emportant les fils adorables des anges. Le consentement. Ahod vit un pasteur opulent dans la plaine. Sa femme, un jour d'été, posant sa cruche pleine, se coucha sous un arbre au prix de Bethel, et, s'endormant, elle eut un songe. Qui fut-elle? D'abord, il lui sembla qu'elle sortait d'un rêve, et qu'Ahod lui disait « Femme, allons, qu'on se lève. Au marchand de Ségor, l'an dernier, j'ai vendu 100 brebis, et le tiers du prix m'est encore dû. Mais la distance est grande et ma vieillesse est lasse. Qui pourrais-je envoyer à Ségor en ma place? Rare est un messager fidèle et diligent. Va, et réclame-leur 30 cycles d'argent. » Elle n'objecta point le désert, l'épouvante, les voleurs. « Vous parlez, maître, à votre servante ?» Et quand, montrant la droite, il lui dit « C'est par là », il prit un manteau de laine et s'en alla. Les sentiers étaient durs et si pointus de pierre qu'il eut du sang aux pieds et des pleurs aux paupières. Pourtant elle marcha tout le jour, et le soir, elle marchait encore, sans entendre ni voir. Quand tout à coup, de l'ombre, avec un cri farouche, quelqu'un bondit, lui mit une main sur la bouche. D'un geste forcené, il lui vola son manteau et s'enfuit, lui laissant dans la gorge un couteau. À ce coup, le sursaut d'une transe mortelle la réveilla. L'époux se tenait devant elle. « Ô marchand de Ségor, lui dit-il, j'ai vendu 100 brebis, et le tiers du prix m'est encore dû. Mais la distance est grande et ma vieillesse est lasse. Qui pourrais-je envoyer à Ségor en ma place? Rare est un messager fidèle et diligent. Va, et réclame-leur 30 cycles d'argent. » La femme dit « Le maître a parlé, je suis prête. » Elle appela ses fils, mit ses mains sur la tête, du fier aîné baisa le front du plus petit, et, prenant son manteau de laine, elle partit.
les imprécations d'Agar. Quand la 100e année aggrava les vieux ans, d'Abraham, ainsi tombe une gerbe à la meule, Sarah fut mère enfin dans son âge d'aïeul, les Élohim ayant béni ses flancs pesants. Le verbe du Seigneur, au pasteur de Chamel, germa durant 9 mois mon ventre élargi. Et voici que ta race innombrable a vagi dans le cri de l'enfant qui cherche mes mamelles. Un mâle étant sorti de moi, jusqu'à quand garderas-tu le fils impur de l'étrangère qui, tout jaune du fiel que l'orgueil lui suggère, cligne de l'œil dans l'ombre et rôde en se moquant? Va, chasse avec le fils la mère égyptienne, comme on jette la branche avec son fruit gâté. Sans doute il n'est pas bon qu'à ma fécondité se confronte l'opprobre insolent de la sienne. Puisque l'on voit encore sous le lin gracieux sa jeunesse mûrir en 2 rondeurs égales, qu'elle parte, emportant des tentes conjugales la honte de ma face et l'amour de tes yeux. Certes, le fond de la servante, qui put naître, sans lui rider les flancs ni lui creuser les seins, avec l'homme que Dieu réserve à ses desseins, ne partagera pas l'héritage du maître. Ainsi parla la vieille en son orgueil cruel, et vers belle Sheba, sans eau ni halte verte, Agar, un cri muet dans sa bouche entr'ouverte, partit, morne, et menant par la main Ismaël. Un pacifique vent sous le firmament calme refoulait l'ombre avec son astre décliné, comme si dans le vague orient eût plané le large battement d'une invisible palme. Les tentes frémissaient dans le camp du pasteur. Sur les seuils gris, voiles de brouillard déjà roses, les femmes soulevaient la toile avec des pauses où le sommeil récent laissait sa lenteur. Le tintement léger qui sort des bergeries fut doublé par un cri d'oiseau, grêle et charmant, dans le cèdre aux grands bras où tremblaient longuement les longs lambeaux de brume envolés des prairies. Puis, brusque, et dans une âpre explosion d'éveil, comme un fauve lion se cabre hors de l'antre, de l'or dans la crinière et de la pourpre au ventre, au sanglant horizon surgit le beau soleil. Avec un grouillement de fourmilière en marche, les prospères loisirs et les labeurs contents s'émurent, clairs et vifs, sous les cieux éclatants, autour des pavillons bénis du patriarche. Sous les grands seaux d'argile où le lait ruissela, les servantes passaient, laissant pendre leurs manches. Des groupes d'enfants nus tétaient les chèvres blanches, et les 2 exilés, de loin, voyaient cela. Alors Agar, malheur à ceux qui m'ont chassé. Ils séjournent, pleins d'aise, au creux des gravalons. Et moi, vers le désert aride, à reculons, je fuis, chienne abattue et du pied repoussé. Sur l'herbe fraîche où l'eau glisse et bruit sans fin, ils se partageront les pains de miel et d'orge. Comme un bœuf ruminant le vide dans sa gorge, moi, je boirai ma soif et mangerai ma faim. Et si, las, et n'ayant que le sable pour couche, je défaille en mordant le vent dans un long cri, mon fils, rampant vers moi, mon fils, avec maigri, de baiser affamé menacera ma bouche. Ô centenaire chef des errantes tribus, puisque dans la famine les deuils tu m'exiles, moi qui, belle, y courbant mes pudeurs indociles, toujours te fis plaisir autant que je le pus. Tremble en ton double espoir, ancêtre des 2 races, car l'un va naître et jamais ne mourra. Entre les fils d'Agar et les fils de Sarah, vil bétail lourd de graisse en proie au loup vorace. Tremble, ils seront hardis et forts et violents, et libres sous les cieux, les bâtards de l'esclave. La revanche, comme un ruissellement de lave, jaillira du cratère antique de mes flancs. Tes Isaacs repus, souvent, d'un œil oblique,
regarderont parmi les vapeurs du festin s'ils ne voient pas surgir à l'horizon lointain les maigres cavaliers du désert famélique. Puis, sans nombre, et debout sous le ciel insulté, tous les vaincus pour qui les défaites sont belles, et tous les vagabonds avec tous les rebelles, peupleront l'infini de ma postérité. Vainqueurs, craignez leur rage et leur joie encore pire. Gais, ils ricaneront vers Dieu. Non, tu n'es pas dans l'énorme édifice humain, du haut en bas, se tordra la lézarde affreuse de leur rire. Et mes filles seront plus fortes que mes fils, maîtresse au corps flétri, qui chassa ta servante à cause de sa bouche ouverte en fleurs vivantes et de son jeune sein ferme et frais comme un lys. Austère épouse, aïeul auguste des familles, loin de vanter, crédule en l'avenir peu sûr, ton nouveau-né pareil au vert d'un fruit trop mûr, lamente-toi sur lui, Sarah. J'aurai des filles, blanches, aux grands cheveux lourds et doux et flottants, en longue robe d'or toujours mal refermée. Elles iront, laissant dans les foules charmées un sillage d'odeur et de chaleur, longtemps. Pour l'amour de leur gorge entrevue et de l'ombre que font les duvets fins sous les beaux bras levés, les plus forts en pleuront, lâchement énervés, les plus purs connaîtront les bassesses sans nombre. Et tous, furtifs, cachant sous leurs doigts leur rougeur, pleins encore du regret des débauches jalouses, rapporteront au lit des pleurantes épouses des corps vidés de sang par le baiser vengeur. Tels, sous l'épouvante éparse des nuées, que déchirait le vent dans le désert du ciel, prophétisait la grande Agar pleine de fiel, mère des révoltés et des prostituées. Et vers les lieux lointains où seront les sillons, les opulentes tires, les roms triomphales, les souffles, emportant sa voix dans leur rafale, fuyaient, sombre semeur de malédiction. La patrie. Ces Juifs criaient vers Dieu dans l'île de l'exil, car, pareil au boucher sanglant jusqu'au nombril, qui s'assied n'ayant pu saigner toutes les bêtes, l'affreux Titus, campé sur des monceaux de tête, n'acheva point le reste éperdu des Hébreux. Les uns avaient fui vers la Crète, nombreux, s'étonnant, sur le pont des nefs aux blanches toiles, qu'avec les mêmes yeux on vit d'autres étoiles. Ô rose de Saron, il ne vous cueillait plus. Ville aux toits hauts, collines, oliviers chevelus, si doit la fatigue après les jours de marche, sépulture des rois, ruine où fut l'arche, logis familiaux au coin accoutumé, berceau des chers vivants, tombe des morts aimés, fleuve, vallon rougi par la grappe meurtrie, comme vous étiez loin de leur regard, patrie. Le soir, ils se semblaient, mornes, pleins de sanglots, quand le couchant se creuse à l'horizon des flots, croyant dans les splendeurs de la céleste ornière, voir des Jérusalem de pourpre et de lumière. Et les vieillards, sentant venir leur jour dernier, échangeaient leurs plus chers trésors contre un panier de sable ou de limon porté de Samarie, pour dormir dans un peu de la terre chérie. Or, quelqu'un se leva d'entre eux. Dans sa pitié, le Seigneur se souvient d'Israël châtié. Le Dieu qui suscita les prophètes m'envoie, peuple, pour te mener hors du deuil dans la joie. Pareil au fils d'Amram, je lèverai la main, et les flots divisés t'ouvriront un chemin vers le beau Chanaan où les cèdres murmurent. Celui qui leur parlait ainsi, ces Juifs le crurent.
jour fixé, la foule énorme des proscrits, gravement, 3 par 3, sans tumulte, sans cri, suivit l'homme de Dieu sur le long promontoire qui s'incline et se perd dans la mer bleue et noire. L'homme, parmi l'écume ayant borné ses pas, leva la main, les flots ne s'écartèrent pas. Il fit le signe encore, l'onde resta fermée, mais lui, calme et marchant vers la patrie aimée, sans recul, sans frisson, il entra dans la mer, qui nous prend et nous roule en son abîme amer. Et les Juifs vers les flots, leur tombe était prête, le suivaient, 3 par 3, sans retourner la tête. L'enfant Krishna. Kriya fait resplendir et fumer les rivages, avec les jeunes pans et les chèvres sauvages, se joue au bord de l'eau Krishna, l'enfant divin. Là-bas, roulant son ombre aux pentes du ravin, dans une brume vague où l'aspect se déforme, l'escarpement confus d'une montagne énorme porte le Bandira qui semble une forêt. Et le mont si hautain se dresse qu'il pourrait, fait rocheux, erdi d'Asoka et dieuse, voir le Ganga rouler ses eaux mélodieuses à travers les cheveux effrayants de Shiva. Krishna, l'enfant divin, le long des berges va, plein d'aise, la liane et la brise au passage, caresse le lotus sombre de son visage, épanoui. Pieds nus sur le galet luisant, il court avec le souffle et l'onde. Il a 6 ans. Il court, pleine de fleurs, ses mains sont des corbeilles. Il jase avec le flot profond et les abeilles. Sa nourrice le suit et dit souvent, « Krishna, prends garde. » Mais l'enfant rase le Barena, point souci de la voix grondeuse qui s'effraie. Or, près de l'eau, teignant de sang la verte haie, les fruits ronds d'un vin bas sauvage, par milliers, rougissent. On pourrait croire que des colliers de corail, au milieu des madavis écloses, ont dénoué leurs fils et semé leurs grains roses. Sous les feuilles du blanc jasmin qui la voilà, Krishna ne cherche plus l'abeille. Le voilà, mordant la chair, buvant le sang des graines mûres, et les roses écureuils, enfuis sous les ramures, jaloux, songe. Quand donc en aura-t-il assez? Fils de mon maître, dit la nourrice, laissez cet arbre. Mais le fils de Vasu continue. Son repas, une branche, est déjà toute nue et reflète dans l'eau son squelette épineux. Les Vimbas, quelquefois, ont des fruits vénéneux. Mon cher Seigneur, Krishna dépouille une autre branche. Dans la jatte d'ivoire où votre soif s'étanche, je verserai le miel odorant du mangou. Krishna rit, les 2 pieds dans le fleuve, le cou dans les ronces. Il mange et nargue le reproche. Il rit. La femme alors, en colère, s'approche, le saisit. « Quittez cet arbre, je le veux », lui dit-elle. Krishna ne rit plus. Des cheveux farouches sur son front s'allume le signe du soleil imprévu se dresse. Il trépigne. L'œil noir de sang, le sein renflé, les bras tordus, il ouvre, tout rose encore des fruits mordus, sa bouche, et la nourrice, avec un cri, recule. Car, dans la profondeur rouge d'un crépuscule, plein d'astres et d'éclairs qui remplit le dedans, de la bouche, au-delà des 90 dents, elle a vu, sombre choc des mots, de ciel et d'onde,
Ça, c'est la vision terrible des trois mondes. Le disciple. Le Bouddha rêve, ayant dans ses mains ses orteils. Pour Nadi, les esprits affranchis sont pareils, au libre vent du nord dans le ciel sans nuages. Grimpant les rocs, passant les fleuves à la nage, au peuple très lointain des bords très reculés, pour qu'il soit délivré et qu'il soit consolé, maître, je porterai ton dogme secourable. Si ce peuple, répond le Bouddha vénérable, toute rage, aux disciples aimés, que dirais-tu? Ces peuples sont doués, dirais-je, de vertu, car ils n'ont point jeté de sable à mes paupières, et d'où ne m'ont frappé ni des mains ni de pierres. Mais s'ils t'osent frapper de pierre ou de main, ces peuples sont très bons, dirais-je, et très humains, car leurs mains ont lancé des pierres occupées, n'ont point levé sur moi de bâton ni d'épée. Mais si leur fer t'atteint, je dirais qu'ils sont doux de frapper sans me faire expirer sous les coups. Mais si tu meurs, heureux ceux qui cessent de vivre. C'est bien, dit le Bouddha. Va, console et délivre. Pentésilée, reine des Amazones. La reine au cœur viril a quitté les cieux froids de la City. Avec ses sœurs vierges comme elle gagne la plaine où la bataille mêle les courages sanglants, les blêmes effrois. Qu'une autre en son logis file les lentes laines, elle, un désir la mort, un de si lourd retard, de vaincre le plus fort, le plus beau des Hélènes, Achille, et son cheval bondit les crins épars, et l'emporte vers la mêlée, et le cri de Pentésilée s'ajoute au bruit montant des armes et des chars. Achille, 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 ô héros, voici l'heure où ton sang coulera comme un ruisseau vermeil, tout plein d'un songe horrible, et fuyant le sommeil, ton père aux cheveux gris hurle dans sa demeure. Tu fus comme un lion dans une bergerie, tu fus comme un vent noir dans un bois de roseaux, que de rois, ô guerriers, mangés par les oiseaux, sur un sol qui n'est pas celui de la patrie. Les festins te plaisaient après les chocs d'épée, tu domptais, jeune Dieu, les cœurs de vierge aussi, quand sur tes bras charmants noirs d'un sang épaissi, roulaient les boucles d'or de ton casque échappé. Mais frémis à ton tour, le glaive enfin se dresse, qui percera ton sein comme un sein d'enfant nu. Car l'Amazone vient qui n'a jamais connu la peur ni la tendresse. Telle en sa course, hélas, qui n'eut point de retour, par-dessus les fracas criait la Vierge fière. Elle ne savait pas qu'avant la fin du jour, mourante, elle mordrait la sanglante poussière, en jetant au vainqueur beau comme une guerrière, un regard moins chargé de haine que d'amour. Parvulus. Le Seigneur enseignait le peuple au bord des mers. Sa voix douce apaisait les ouragans amers, et sa parole ôtait l'amertume des âmes, versant la joie aux bons et l'espoir aux infâmes.
Quiconque d'un cœur vrai, disait-il, m'aimera, dans la gloire verra mon Père. Il me verra. Et le pape l'écoutait dans une humble attitude. Mêlée au dernier rang de cette multitude, une femme tenait son enfant par la main. Il s'était, pour entendre, arrêté en chemin. Elle vieille déjà, glaneuse qui défaille, sous une gerbe, hélas, non de blé, mais de paille, mère au sein soulevé par des soupirs profonds. Lui, très petit, blond, rose, et vêtu de chiffon, et souriant à tout dans sa misère en fête. Or l'enfant dit, là-bas, qui donc parle? Un prophète. Mon fils, un homme saint qui prêche un saint devoir. Un prophète, ma mère? Oh, je voudrais le voir. Et voilà qu'il se glisse et se soulève et pousse, afin de voir le maître la parole douce. Mais la foule est profonde et ne s'écarte pas. Mère, si vous vouliez me prendre dans vos bras, je le verrai. Je suis trop lasse, dit la mère. Alors l'enfant fut pris d'une tristesse amère, et des pleurs se formaient dans son œil obscurci. Jésus fendit la foule et lui dit, « Me voici. » La femme adultère. Un vieillard est assis dans l'ombre sur un banc. Autour de lui, la salle est immense et déserte. On pourrait voir au loin par la fenêtre ouverte Jérusalem rougir sous le soleil tombant. L'œil clos, les bras croisés, et sans qu'un poil ne bouge, de sa barbe touffue ou de ses blancs sourcils, cet homme a l'air d'un mort qui se tiendrait assis, dans sa forme érigée dans cette tunique rouge. Mais sous la dureté livide de la chair, se débat en hurlant l'angoisse intérieure, comme un chacal captif qui miaule et qui pleure, bondit sans l'ébranler dans sa cage de fer. Il voit en son esprit, Dieu voulant qu'il le voie, homme, femme, enfant que l'on tient par la main, tout un peuple courir sur le même chemin, avec des cris de haine et des clameurs de joie. Devant la multitude, une femme s'enfuit, frissonnante, éperdue, et courbant vers la terre, le front déshonoré de la femme adultère, que lapide déjà la menace et le bruit. Elle fuit, demi-nue, et sa pudeur tardive, sous des lambeaux pressés de ses voiles épars, voudrait cacher aux yeux braqués de toutes parts la beauté déplorable où leur fureur s'avive. Parfois elle s'arrête et tombe à deux genoux, tendant les mains, criant, plus morte que vivante, les suprêmes appels que la détresse invente. Mais le peuple hideux amasse des cailloux. Le vieillard voit cela sans lever la paupière. Son chef n'a point tremblé, son sein ne s'enfle pas. Seulement, de sa manche il tire un maigre bras, comme pour ramasser et lancer une pierre. Alors la porte s'ouvre et, debout sur le seuil, ayant le flamboiement du couchant derrière elle, une femme apparaît, blanche et surnaturelle, le sourire à la lèvre, l'extase dans l'œil. Le vieillard, en sursaut, se dresse vers la porte. Il regarde et s'étonne. Il touche et ne croit pas. Puis, les deux bras au ciel, et reculant d'un pas, « Dieu de Jacob, dit-il, que nouveau est cette morte? » « Morte? Non, prêtez-moi l'oreille. Ouvrez les yeux. J'étais morte en naissant, mais ce jour me délivre, et 1000 nouveau-nés ont moins d'heures à vivre que je ne compterai de siècles dans les cieux. Tu vis? Qui l'a permis? Par quel juge absurde? Offenses-tu mon seuil de ton pied criminel? Ô Seigneur, est-il plus de loi dans Israël? Au peuple, est-il plus de pierres sur la route? Un nouveau laboureur ensemence les champs,
le Fils pardonne à ceux que le Père châtie. Et pour que son Église, un jour, en soit bâtie, les cailloux du chemin ne seront plus méchants. Il a dit qu'il lui jette une première pierre, celui-là d'entre vous qui vécut sans péché. Un scribe qui tenait un pavé l'a lâché. Et sur les pieds du Christ, j'ai béni la poussière. Le Christ, dis-tu, quel est ce prophète subtil qui du péché de l'un fait de l'autre un refuge? C'est la loi qui condamne, et parce que le juge n'était pas innocent, le coupable l'est-il? Aux yeux du Rédempteur ineffable qui donne, à notre antique nuit l'aube d'un nouveau jour, et qui, haï de tous, offre à tous son amour, le pardon est meilleur que l'équité n'est bonne. Moi seul, à qui justice était due en effet, j'aurais pu pardonner. Mais lui, d'où vient qu'il l'ose? De quel droit se fait-il arbitre dans ma cause, puisqu'il n'a pas souffert du mal que tu m'as fait? Est-ce lui qui t'aima, jeune et belle, de sorte qu'ayant livré la charge en or de 3 chameaux, il posséda l'épouse avec qui plus de mots qu'il n'avait de deniers entrèrent par sa porte? A-t-il, pendant 4 ans, savouré le poison de ta voix qui mentait et béni le mensonge? A-t-il, quand vint le jour où le soupçon nous ronge, comme on traque un renard, guetté la trahison? Non, c'est moi qui, jaloux, furtif, l'œil aux serrures, t'ai vu enfin livré au plaisir d'un amant, et ta ceinture d'or, et ton beau vêtement, et ton liane découvert plus beau que les parures. C'est à moi que, fécond dans des bras dissolus, cependant que, vieillard étonné d'être père, je m'enorgueillissais de notre lit prospère. Tu donnas des enfants que je n'embrasse plus. Mais, quand tous mes agneaux belles dans mon étable, quand il ne manque pas à ma vigne un raisin, au larron qui pilla les trésors du voisin, je puis facilement me montrer charitable. Mais ils sont moins cléments, ceux à qui l'on fit tort. Le voleur subira la prison et l'amende. Donc, plus dépouillé qu'eux, j'approuve et je demande que, pesant le dommage, on m'accorde ta mort. On me doit, au milieu des femmes indignées, sous les pavés tombant dreux comme des grêlons, ta belle chair qui saigne et tes beaux cheveux longs, aux mains de tes bourreaux, dispersés par poignées. Et ton nom exécrable aux souvenirs humains, et tes os sans sépulcre, aux chairs évanouies, écrasés par la roue et blanchis par les pluies, devenus des jouets aux enfants du chemin. Hélas, pardonnez-la comme il a pardonné, les jours que j'ai faits à lui bien plus qu'à vous, puisqu'il vous a montré l'exemple d'être doux. Laissez au repentir ma jeune destinée. Le péché qu'une femme a commis contre lui, il peut le pardonner, si telle est sa pensée. Mais puisqu'enfin sa loi n'est pas seule offensée, qu'il laisse agir en paix la justice d'autrui. À ces mots, assemblant sa force rajeunie, vers l'épouse qui fuit blême en ses voiles blancs, il marche, ses vieux bras qui ne sont pas tremblants, emportent d'un effort l'adultère impuni. La fenêtre est ouverte et le gouffre apparaît. Les pierres de la route, en des mains infidèles, n'osèrent pas aller jusqu'à toi. Va vers elle, dit le vieillard, et meurs selon l'antique arrêt. Le vide ayant reçu le corps de l'adultère, il revient sur ses pas sans paraître attristé, et, s'asseyant dans l'ombre avec tranquillité, qu'il soit clément au ciel, je fus juste sur terre. La dernière abeille. Vent, pluie, éclairs faisaient rage de telle sorte qu'on n'avait jamais vu de tempête aussi forte.
Sous l'épaisseur des bois par la bise ployée, dans les nids, les petits oiseaux mouraient noyés, et l'ouragan broyait toutes les créatures qui n'ont point pour abri de solides toitures. L'abeille dans la fleur brisée, et le grillon transit sous le léger brin d'herbe du sillon. Or, Maria, qu'on nomme autrement Myriam, vit, ce soir, un point d'or frôler la vitre blême. Et c'était une abeille, hélas, près de mourir, qui heurtait, espérant que l'on viendrait ouvrir. La mère du sauveur entr'ouvrit la fenêtre. Elle prit dans ses doigts le pauvre petit être, reconnut que c'était la reine d'un essaim, l'essuya d'un baiser et la mit dans son sein, pour qu'elle lui réchauffât ses deux ailes vermeilles. Sans cela, les étés n'auraient plus eu d'abeilles. Le lion, comme elle était chrétienne et n'avait pas voulu, pour de vains dieux d'argile ou de bois vermoulu, allumer de l'encens ni célébrer de fête, le prêteur ordonna de la livrer aux bêtes. Mais comme elle était jeune et vierge, et rougissait, quand l'œil du juge impur sur elle se fixait, une clause formelle en l'édit contenu précisa qu'au supplice on la livrerait nue. Nue, et le sein voilé de ses chastes cheveux, elle entra dans le cirque. En quatre bonds nerveux, un lion famélique et rugissant de joie jaillit de la carcère et vint flairer la proie. Le peuple regardait, étrangement jaloux, palpiter ce corps blanc près de ce mufle roux, et montrait, allumé d'une affreuse luxure, des rictus de baisers, peut-être de morsures. Elle, chaste, tirait ses cheveux sur son sein. Cependant le lion, instinctif assassin, entrebâillait déjà sa gueule carnassière. « Lion !» dit la chrétienne. Alors, dans la poussière, on le vit se coucher, doux et silencieux, et comme elle était nue, il ferma les deux yeux. Un miracle de Notre-Dame. La cellule est triste et la nonne aussi. Ô nonne mignonne, est-ce un grand souci qui vous fait veiller et, par la cellule, rôder en tremblant, brune libellule? Minuit sonne, il faut détacher enfin la guimpe rigide et le voile fin. Du sombre cocon de laine et de serge, papillon de soie, un corps frêle émerge. Et, morte au cœur vif qui s'ensevelit, elle glisse au frelin seul de son lit. Mais, pieuse, avant de souffler sa lampe, son regard admire au mur une estampe, où l'on voit la Vierge et l'enfant Jésus, le serpent dessous, le nimbe dessus. Ô pleine de grâce, ô Vierge des Vierges, mon âme à jamais sera l'un des cierges, allumé devant votre pâle autel. Aucun souffle issu du monde mortel n'inclinera l'âme au ciel dirigé, hors de la paisible et blême rangée. Loin du cloître obscur, disent les échos, dans la plaine et dans les bois musicaux, il est des rayons, des ailes, des roses. Mais nous réprouvons la beauté des choses, car le diable en fait, à l'occasion, un commencement de perdition. Au couvent parfois les pensionnaires tiennent des propos extraordinaires.
Bah, les fiancés sont leur entretien. Le malin les trompe, et nous savons bien, nous qui vous gardons des âmes sans tache, que les démons seuls portent des moustaches. Adorez sans fin votre sacré cœur, dans le demi-jour étoile du cœur, hors de l'encensoir, corbeille enflammée, voir s'épanouir des fleurs de fumée. Jeûner, apporter le lys virginal de son rêve au noir confessionnal, subir, s'il le faut, le rouge silice, bénir l'amertume, aimer le calice, et de tout son être, heureux paria, ne faire qu'un long Ave Maria, jusqu'à la clarté de leur dernière heure. Telle est notre part, et c'est la meilleure. Pourtant un désir, éclos d'un regret, m'occupe l'esprit plus qu'il ne faudrait, et j'en sens toujours la fine piqûre. Quand s'ouvrit pour moi la demeure obscure, jeune et m'effrayant de l'antique seuil, j'eus pour le bas monde un dernier coup d'œil. Le joli printemps venait de renaître, dans le cadre en fleurs d'une humble fenêtre, une mère, avec un air triomphant, baisait les cheveux d'un petit enfant. Cette vision, hélas, m'est restée. Chevelure pâle et presque argentée, 12 yeux où l'on voit sourdre et s'aviver, un clair tremblement d'âme à son lever, bouche étroite au sein qui de lait l'arrose, s'ouvrant comme un cœur de petite rose, vous faites ma joie et ma peine un peu. L'ange dans l'enfant descend du ciel bleu. Il est chérubin, mais il est poupée. D'une bouche noire au vol attrapé, ou d'un hanneton savamment lié, guérir son chagrin bientôt oublié, le fuir, le saisir, feindre qu'on l'évite. Ah, les jolis jeux qu'on apprendrait vite. Oiselet sans plumes, aux ailerons blancs, il bat l'air avec des gestes tremblants, dès que monte aux cieux l'aurore vermeille. Aurore comme elle, il veut qu'on s'éveille, riant et pleurant si l'on ne rit pas. Il fait sur le lit 1000 petits pas. On le gronde, il va se blesser s'il tombe. Vois donc, tu n'as point d'aile, ma colombe. Mais lui, tout fâché qu'on l'a retenu, il vous clôt la bouche avec son pied nu. Vierge qui m'entend, telle est ma chimère. Je souffre et languis, et je trouve amère la douceur d'aimer votre nom divin, à cause d'un rêve aussi doux qu'à vin. Certes, le désir dont je suis mari n'est qu'un léger mal, ô Vierge Marie. Au prix des longs deuils et des longs ennuis, qui furent vos jours et furent vos nuits. Mais vous compensez le malheur sans trêve, qui fit, vous perçant le cœur de 7 glaives, une rose rouge, hélas, de ce lys, dame des douleurs, vous aviez un fils. Elle dit, son œil s'éteint et sa lampe. Un miracle alors descend de l'estampe. Quel rêve plus beau a-t-on jamais eu? Noël, c'est la Vierge et l'enfant Jésus. Des rayons autour sont comme une averse, et dans la splendeur que son pas traverse, elle traîne un bruit royal de satin. Sa robe, couleur d'astre et de matin, éblouit de tant de perles brodées que l'on ne peut pas s'en faire une idée. Et le manteau, certes, est plus riche encore. L'enfant Jésus porte une blouse d'or. Sans elle, il aurait aussi bonne mine. Ses mignons souliers furent dans l'hermine, taillés par Crépin, cordonnier du ciel, et d'un seul rubis ayant goût de miel, le hochet heureux que pressent ses lèvres fut fait par Éloi, patron des orfèvres. Marie est assise au bord du chevet. J'accorde souvent plus qu'il ne rêvait à qui m'invoqua d'une âme sincère, mais en vain mon cœur maternel se serre. Vierge sans enfant, de pitié pour vous, n'aura point de fils qui n'a point d'époux. Pourtant il faut bien qu'on vous le réconforte. Aussi mon Jésus que je vous apporte. Chaque nuit, jusqu'au lever du jour bleu, vous aurez pour fils votre petit Dieu, et vous gronderez celui que l'on prie. Baise-la, mignon, pour qu'elle sourie, et jouez tous deux,
je regarderai. Et depuis, Jésus, en habit doré, sans faute descend, dès que minuit sonne, jouait sur le lit de l'heureuse nonne. Salut, le petit ermite. Conte breton. Quand il avait grand faim, ayant longtemps mangé, de l'herbe comme un fond, des murs comme un jet, le petit Saline s'en allait à l'aumône, à Dole, à Saint-Briac. Dès qu'on sortait du prône, lui, comme un passereau qui quête un grain de mil, « Maria, Maria, Maria !» disait-il. Rien de plus, mais d'un air si plaintif et si tendre que tous avaient chagrin et plaisir à l'entendre. Ou, s'il voyait quelqu'un devant l'âtre attablé, il disait en montrant le pain d'orge et de blé, mais tout bas, car le bruit peut fâcher quand on mange, « J'y mordrais bien aussi, si j'en avais. » Pauvre ange. Or, de Dole à Kerglof, il n'est que bon chrétien. Nul ne criait « Va-t'en !» Plus d'un répondait « Tiens, prends !» Et le soir, tout seul, dans la lande lointaine, il mangeait sous un arbre, au bord de sa fontaine. Quand il avait grand froid, les hivers sont plus durs, si c'est les 4 vents qui sont les 4 murs, le petit Saline se hissait dans son arbre. Il neigeait, il gelait à fondre pierre et marbre. Et l'enfant, comme après la tonte une brebis, n'avait que sa peau rose et lasse, pour tout habit. Mais il se cramponnait des doigts aux branches grêles. Allait, venait, montait, planait, avait des ailes, en chantant « Maria, Maria !» sous les cieux. Le charenton qui passe avec un bruit des cieux s'imaginait, n'osant regarder en arrière, qu'un bel oiseau faisait dans l'arbre sa prière. À présent qu'on l'a mis en la chasse d'orphin, le petit Saline n'a plus ni froid ni faim. Seulement, sous son arbre, au bord de sa fontaine, un boulet s'est poussé dans la lande lointaine. Un lys si beau que nul n'en vit jamais de tel. L'été, l'hiver, n'importe, il fleurit, immortel, plein d'un parfum plus doux qu'un encens de chapelle. Et si, passant par là, le soir, quelqu'un appelle « Saline, Saline !» Le frais lys mouvant murmure « Maria, Maria !» dans le vent. Le prédestiné. Cette nuit-là, le vent, par tonnante saccade, d'un bout à l'autre bout de l'horizon roulait, et les nuages bas s'effondraient en cascade. Nuit lugubre, parfois un éclair violet, bref comme un coup de fouet, cinglait les vastes ombres. Alors le long Volga, fugace, étincelait, car c'était dans les bois et dans les steppes sombres où Blida, subjuguant les antiques Germains, de leur libre amour avait fait des décombres. Lents, courbés, et sous leurs manteaux croisant leurs mains, 2 prêtres, blancs vieillards appuyés l'un à l'autre, traversaient, cette nuit, le désert sans chemin. Ils pensaient, cette voix, étendue, est la nôtre. Celui qu'on nommait Jean comptait le plus de jours. Le plus jeune avait nom Pierre, comme l'apôtre. Ils apportaient le verbe à ces barbares sourds. Les uns, fils des Moghols, lesquels eurent pour père les Tatars accouplés aux femelles des Ours. Constantinople,
en proie aux bassesses prospères, avait exilé Jean, et Pierre était venu de Rome, où l'hérésie a ses plus sûrs repères. Dans l'ombre sans étoiles et dans le désert nu, l'orage les ayant assaillis loin des tentes, ils se hâtaient sans peur vers un but inconnu. Disputant au vent froid leurs robes palpitantes, comme on fait devant l'âtre, ils parlaient en marchant, de leurs soucis, de leurs regrets, de leurs attentes. Pierre disait « Mon Dieu !» sur ce double penchant, luxure et cruauté, Rome branle et s'écroule. Qui n'est pas débauché dans ce siècle est méchant. Une infâme descente emporte prince et foule, et vers l'enfer qui s'ouvre en bas visiblement, l'universel salut est la pierre qui roule. Jean disait qu'elle tombe et soit un lac fumant. La ville, au Constantin, qui maintenant caduque, pour charpente eut ta force et ta foi pour ciment. Le front sous ta couronne et le pied sur ta nuque, des nains règnent, l'enfant Théodose et sa sœur, et Chrysaphe, le seul qui soit homme est eunuque. Cependant, protégés par leur lâche douceur, Nestorius insuffle aux âmes sa démence, du diable de soi-même infâme confesseur. Donc il est temps, suspends, ô Dieu bon, ta clémence. L'impiété, le vice et le crime étant mûrs, il faut que la moisson formidable commence. Suscite un moissonneur aux bras rudes et sûrs, qu'il faut sans pitié ni relâche, et remplisse les granges de l'enfer jusqu'à rompre les murs. Dieu le vengeur, atroce et se faisant complice, du mal universel châtié par le mal, de ceux qu'il punira mériter le supplice. Jean se tut. Pierre dit « Amen ». Mais pas égal, les deux vieillards marchaient dans l'ombre à l'aventure, flagellés par l'averse et par le vent brutal. Une bâtisse ancienne et que le vent torture, devant les voyageurs se dressa brusquement, croulante et d'un seul mur soutenant sa toiture. L'orage la heurtait d'un bond si véhément que Jean se détourna par prudence, et que Pierre dit tout d'abord « Le mur va choir dans un moment. Quiconque, la fatigue ayant clos sa paupière, se couchera ici sur l'herbe et les gravats, s'éveillera bientôt dans un linceul de pierre. » Certes, repartit Jean. Comme il pressait le pas, avec peine, leurs pieds s'alourdissant de fange, une voix dit ces mots. « Mur, ne t'écroule pas. » La voix qui proférait cette parole étrange leur sembla très terrible et très douce à la fois. Qui donc parlait, sinon le Seigneur ou son ange? Tremblant, il s'était mis à genoux, et leurs doigts tâtaient sous le manteau les crucifix d'ivoire. « Mur, ne t'écroule point, » dit encore la voix. Démons qui disputaient au Seigneur la victoire, la proie grande éclair et d'averse s'armait. Pas un bloc ne tomba de la muraille noire. Pierre, en la contemplant de la base au sommet, tressaillit tout à coup et s'écria « Regarde !» Ils virent sur la terre un enfant qui dormait. Il dormait. Eux, béants, se prenaient la garde, penchés vers l'inconnu qui s'était couché là, dire « Quel est ton nom, ô dormeur que Dieu garde ?» L'enfant, ouvrant les yeux, répondit « Attila. » Le mendiant de son honneur. Devant Bivard, le fils et le petit-fils Diego l'aîné parlent entre eux, ignorant encore que le comte Gomez de Gormaz a frappé au visage le chef de leur maison. Un mendiant monte la côte. « Vois donc, frère, sur le chemin, ce mendiant qui tend la main.
qu'il a l'air triste, comme sous de très lourds fardeaux, il courbe la tête et le dos, que Dieu l'assiste. Voilà, il défaille à tout moment, ses vieilles mains, ses vêtements sont noirs de boue. Il a honte, le pauvre vieux. Son manteau lui pend sur les yeux et sur la joue. La charité, Seigneur, la charité. Que te faut-il? Parle, vieil homme. As-tu faim? As-tu soif? Veux-tu faire un bon somme? Le pain nous rend la force et le vin la gaieté. Le sommeil est plein de beaux rêves. Je n'ai ni soif ni faim. Je dois veiller sans trêve. La charité, Seigneur, la charité. Que te faut-il? Parle, vieil homme. Un cheval pour la route? Ou quelque forte somme? Un cheval porte vite au gîte souhaité. L'argent tente les plus austères. Je ne voyage point. J'ai de l'or et des terres. La charité, Seigneur, la charité. Que veux-tu donc, passant étrange? Ni le pain, ni le vin? Ni la nuit dans la grange? Ni le bel étalon tout de feu moucheté? Ni l'or ou l'argent que l'on compte? L'aumône qu'il me faut, c'est la tête du comte. La charité, mes fils, la charité. Don Ruy Diaz, bardé de fer, botté de cuir et casqué d'or, Don Ruy Diaz, appelé le Cid Campeador, étant à Rome, entra pour dire une prière dans l'église du chef des saints apôtres, Pierre. Cet fauteuil était là pour les 7 rois chrétiens, conviés par le pape à de longs entretiens, touchant les intérêts de l'Église et sa gloire. Un fauteuil, le plus haut de tous, était d'ivoire, et, s'approchant, Don Ruy, le bon justicier, vit les 3 fleurs de lys peintes sur le dossier, dont il conçut dans l'âme une amère souffrance. Quoi, dit-il, on verrait siéger le roi de France sur ce trône, tandis que mon roi s'assiérait, lui, le fier Castillon, sur un vil tabouret. Et le Cid, secouant, car son courroux s'allume, tout son habit de fer comme un oiseau sa plume, vers le siège éclatant sous les sombres arceaux, marche, et d'un coup de poing en fait 4 morceaux. Un duc, ce fut, dit-on, le bon duc de Savoie, étant présent, lui dit: maudit tu as la voie où tes pieds ont marché pour te mettre en ce lieu, car tu viens d'offenser mon roi, le pape et Dieu. Mais Ruy Diaz lui répond d'une telle poussée que l'autre la terre, une côte cassée, et, sans plus demander ni comment ni pourquoi, rajuste son habit et, prudent, se tient quoi. Le lendemain, le pape ayant su la nouvelle, dit tout haut: ce Ruy Diaz est fou par la cervelle. Et l'excommunia, s'étant fâché très fort. Mais Don Ruy Diaz jugea que le pape avait tort. Il alla voir. Salut, pape, je te conseille de m'absoudre. Les gens de la Castille vieille, pape, sont violents parfois, quoique très doux. Je t'absous de bon gré, Don Ruy Diaz. Je t'absous.
la bonne infante. Un jour, que Dieu l'éveille absurde du péché, un jeune mort avec la reine était couché. Il folâtrait, croyant le lieu sûr. Mais l'infante, au mur collant son front, les voit par une fente. Elle entre et dit: Ma mère, il s'y est mal, sur ma foi, que mon père vivant, mon père, le bon roi, tu t'accouples avec ce juif de Morérie. Et l'infante: Viens ça, n'en dis rien, je te prie. Et sache, mon doux œil, que je te donnerai une cape écarlate au revers bien doré, pour qu'à Noël tu sois jolie et triomphante. Gardez votre manteau, répond la bonne infante. Et quant à celui-ci qui te requiert d'amour, dans le propre lit, mère, où tu m'as mise au jour, il se peut bien qu'avant 1 heure Dieu m'accorde de le voir, roide et long, pendre au bout d'une corde. Là-dessus, laissant muet et gourde de froid, l'infante alla trouver son père, le bon roi. Je venais de m'asseoir devant la nappe blanche, quand un mort, passant par là, d'un coup de hanche, jette à terre escabeau, vaisselle et gobelet. Bon père, châtiez ce père, s'il vous plaît. Infante, je suis roi, je suis chrétien, ma fille. Ce mort, fils d'un prince, est otage en Castille, et le punir d'un mal léger comme le tien, certes, ne serait pas le fait d'un roi chrétien. Je ne demande rien, mon roi, que d'équitable, je suis tombé avec la vaisselle et la table, et ce païen maudit, sachez la vérité, père, accueillit la fleur de ma virginité. L'infâme, il expira sa lâche effronterie. Voilà comment t'as refait ces juifs de Morérie, avec la reine ayant, comme j'ai dit, couché, fut pendu. Dieu l'éveille absurde du péché. L'épée, très fidèle à son roi, plus fidèle à l'honneur, donne Alonso Pérez de Guzman, gouverneur, des taguifas célèbres entre les villes fortes, fait sa ronde, exhortant les officiers des portes, surveillant les cuviers de bitume et de poids, parlant bas aux veilleurs et saluant les croix qu'on a peintes de sang païen sur les murailles. Vieux, mais dur, les cueilleurs bruns et balafrés d'entaille, on le cite parmi les plus fiers batailleurs. À Toulouse, à Figueres, à Saragosse, ailleurs, la mort et lui se sont regardés face à face. Si nombreux que l'on soit, quoi qu'on veuille ou qu'on fasse, on ne lui prendra pas la ville qu'il défend. Un soin le trouble, et là, lui vieillard, un enfant, suprême et frêle fleur de son arbre héraldique. C'est la seule faiblesse où son orgueil abdique. Il vécut sans amour, à sa tâche à donner. Mais le jour où naquit son fils, son cœur est né. Or l'enfant est malade, une âme éclose à peine. Vers la Sierra d'Arcos où la brise est plus saine, chétif, maigre tenir en l'étui d'un poignard, on l'a porté dans un village montagnard. De là naît le souci dont le vieillard s'attriste. Les morts sont venus, de nuit, à l'improviste. Peut-être ont-ils, troupeau forcené de démons, brûlé huttes et bourgs à travers bois et monts, égorgé les enfants sur le sein des nourrices. Et des pleurs par instant mouillent ses cicatrices. Tout à coup, au-delà du rempart, dans le camp, un héros vêtu d'or et l'air très arrogant faisait Craig, donjon de Castille, son maître,
les païens pour chef, ces chrétiens fourbes et traîtres. Je parlais à Pérez de Guzman, gouverneur. Celui-ci monte au mur. Que me veux-tu, Seigneur? Regarde, dit Don Juan. On voit luire une lame dans sa main droite et dans ses bras, comme une femme. Il élève un enfant qui se tord demi-nu et pleure. Cet enfant, Guzman l'a reconnu. Ça, dit l'autre, choisis. Livre ta ville ou tremble. Car je frappe ton fils sous tes yeux. Que t'en semble? Et qu'en dis-tu? Guzman répond, je dis, damné, quand même pour percer le cœur d'un nouveau-né, ta lame ne fut pas lâche, assez bien trempée. Et du haut du rempart, il lui jette une épée. La fille du Dôme. Les Moghols sont entrés dans les marches dalmates. Les roules ne vapeur opaque d'aromates, à cause des forêts dont on a vu, 3 jours, les arbres résineux fumaient sur les cieux lourds. Et la plaine est en feu, vigne, blé, sésame, car les diables Moghols aiment les grandes flammes. Entre l'aïeul assis dans les cendres du toit, les petits enfants mi-nus qui n'ont plus froid, malgré le temps prochain des rafales d'automne, le vaincu voit d'un œil où la douleur s'étonne, l'incendie allumé par des torches de pain, lui vendanger sa vigne et lui cuire son pain. Aux cavaliers de l'Est, mangeurs de viande crue, qui vinrent comme roule un fleuve au temps des crues, Eliash, le dôme des Dalmates, n'a pu résister, mur branlant par d'anciens chocs rompus. Maintenant le vieux chef tremble dans sa demeure. Non pour lui, que peut-il craindre, pourvu qu'il meure? Mais pour sa fille, enfant pareil aux fleurs de lin. Elle était le début de la pluie de mon déclin, et son trépas fidèle, hélas, suivra ma perte. Tel ce chêne tombé songe à sa branche verte. Alors un guerrier moghol, soudain, sans compagnon, paraît devant le dôme et dit « Sais-tu mon nom? Je suis le camp, seigneur de plus de têtes franches que ton champ nu d'épis et ta forêt de branches. Ferme dans le vallon, maison dans la cité, tes richesses étaient grandes, en vérité. Mes guerriers ont pillé la maison et la ferme. Tes 7 fils étaient beaux, d'un cœur fort, d'un bras ferme. J'avais 7 chiens, ce fut un corps pour chaque chien. Mais moi, qu'ai-je gagné dans la bataille? Rien. Donc il est fort heureux que ta fille soit belle. Fais-la venir. Jamais. Je suis le maître. Appelle ta fille. Elle est si jeune. Obéis. 17 ans. Et le dôme se prosterne et supplie, et longtemps pleure sur les genoux que son bras faible l'entoure. Parfois, comme cherchant quelqu'un qui le secourt, il jette des regards furtifs autour de lui. Mais les braves sont morts et les lâches ont fui. Ta fille, crie encore le camp moghol. Appelle ta fille, où mes 10 doigts ton gosier rebelle arracheront les cris qui la fassent courir. Pendant qu'il parle, on voit une porte s'ouvrir. Le seuil s'éclaire. Ayant derrière lui l'espace, les bois, les monts, le ciel où l'oiseau libre passe, et lumineux comme un divin justicier, quelqu'un est là, debout, dans un habit d'acier, appuyant les 2 poings sur le bois d'une hache. Je suis le champion de ta fille, Eliash. Qui? Toi?
dit le Mogol, et vers cet inconnu, il bondit, en grinçant des dents, le glaive nu. Alors l'air retentit du fracas des armures. Le tonnerre des coups se prolonge en murmure. Puis les rivaux froissant entre l'acier bombé s'enlacent. Un cri part. L'un des deux est tombé. Le camp lui met le pied sur le ventre, le glaive dans la gorge et, d'un coup de gantelet, soulève la visière. Oh, stupeur! Une femme, une enfant. Son sang, le tien, vieux d'homme, bouillonne en l'étouffant, et dans ses yeux éteints, seule, une larme brille. Père, dit-elle, adieu, j'ai sauvé votre fille. Le landgrave de fer. Hedwig, qu'on appelait le landgrave de fer, ayant chassé les loups sous la bise d'hiver, errait, le soir tombant, dans une étroite gorge. Il vit luire à 100 pas la vitre d'une forge, courut, poussa la porte, et dit au forgeron: mon cheval éventré d'un seul coup d'éperon se débat, tout sanglant, dans la bruyère rouge. Je suis las, loge-moi cette nuit dans ton bouge. L'autre dit: si tu veux mal dormir dans ce coin, tu trouveras un lit fait de paille et de foin. Cependant, étranger, parle et fais-toi connaître. Le landgrave hésita. Gênant Albrecht, mon maître, Ludwig, que vous nommez le landgrave de fer, gouverne le Thuringe et la Saxe. Et l'enfer, s'écria le manœuvre avec un air farouche, qui proféra ce nom doit s'essuyer la bouche. Et j'aurais préféré, certes, n'avoir pas su de quel maître et valait l'homme que j'ai reçu. N'importe, quel qu'il soit, d'où qu'il vienne, où qu'il aille, honneur à l'hôte, étend ton manteau sur la paille. Le landgrave Ludwig, couché, ne dormit pas. Donc à sa tête lourde et qu'à ses membres lasses, le repos ne fut doux que sur un lit de plumes, mais à cause du bruit du marteau sur l'enclume. Dans le rougeâtre soir où la flamme d'un jet brusque brille et s'éteint, le forgeron forgeait, en scandant son labeur de paroles étranges. Oh, landgrave, seigneur des forêts, qui te venge par un homme pendu d'un cerf pris dans ton bois, seigneur de la cité qui vole les bourgeois, seigneur des champs féconds et qui les mains avides font que le manant pleure auprès des granges vides, toi qui, le soir, sortant de ton nid de vautour, t'embusques pour piller les marchands au détour des chemins et t'en vas sans laver tes mains rouges, prince que l'on redoute au point que, quand tu bouges, tout s'ébranle de peur autour de tes dessins. Tortureur des vivants, blasphémateur des saints. Oh, ton âme de fer, landgrave, que n'est-elle? Le fer de sel est chaud comme mon marteau martèle. Ainsi, sans plus songer qu'un autre homme était là, l'étrange forgeron, forgeant toujours, parla, jusqu'à l'heure où, luisant sous l'aube reparue, le fer qu'il martelait fut un soc de charrue. Le landgrave entra dans son château, pensif. Le père sous un chêne et l'enfant sous un if attendent, monseigneur, qu'on avise à les pendre. Mais ils ont leur grâce, va, et de plus,
va leur rendre le sanglier qu'ils ont tué dans ma forêt. Les bourgeois des Sénacs affirment qu'il serait dur d'exiger déjà, la misère étant grande, le paiement de l'impôt sur le vin. Qu'on attende. Les marchands que l'on fit captifs ces jours derniers offrent d'or sans écu et d'argent sans denier pour leur rançon. Qu'ils soient libres, et que chaque homme emporte en s'en allant 4 fois cette somme. Ainsi parla le maître aux vassaux étonnés de cette humeur nouvelle et des ordres donnés. Puis, quand la nuit monta sur la tourelle noire, il se glissa, tremblant et seul, dans l'oratoire, et demeura longtemps des rêves plongés. Dernier rêve de fer avait été forgé. Les 2 évêques. Les fidèles priaient, prosternés sur les dalles, manants, reîtres, bourgeois venus de la cité, et seigneurs descendus des aires féodales. Près d'eux, sur un drap noir de larmes argentées, un cadavre portant la mitre pastorale semblait, rigide et blême, un évêque sculpté. Un prêtre vint, monta les marches en spirale de la chair, s'assit, ayant toussé d'abord, et remplit de sa voix la grande cathédrale. Frère, votre pasteur fut très doux et très fort contre les loups, très doux pour les ouailles, dit l'évêque vivant, louant l'évêque mort. Tendre, il dissuadait les hommes des batailles, prêchant aux paysans de subir les impôts, conseillant aux seigneurs de réduire les tailles. Il égalait, dans son amour toujours dispos, au noble le vilain, le serviteur au maître, et ce berger chrétien n'avait pas 2 troupeaux. Il était charitable et se cachait de l'être. Il priait pour celui qui l'avait insulté. Donnez et pardonnez. N'est-ce pas tout, le prêtre? Et maintenant, reçu dans le ciel mérité, assis entre le Père et le Fils, il contemple, prie et célèbre Dieu pendant l'éternité. Ainsi parlait l'évêque en rythmant sa voix ample, quand un cri par la foule en délire poussé fit trembler les vitraux et les piliers du temple. Du catafalque noir où le mort s'était dressé, ses yeux ouverts par un effrayant privilège, regardèrent le peuple à ses pieds renversés. Il était morne et blanc comme un spectre de neige, et, tendant la longueur de son bras décharné, vers l'évêque vivant qui tremblait sur son siège, l'évêque mort cria « Tu mens, je suis damné. » La charité, sans relâche, depuis 1800 années, sous tous les ciels, le long des routes étonnées, de ce passant ancien qui revenait toujours, Asverus marchait, la tête et les pieds lourds. L'antique lassitude écrasait ce pauvre homme, et tandis que, sans halte et sans espoir de somme, il se traînait comme un blessé qui voudrait fuir, 5 sous tintaient dans son escarcelle de cuir. Un jour, il gravissait une côte, en Norvège, la barbe dans la bise et les pieds dans la neige. Il cria vers les cieux, marcheur désespéré, qu'il sera doux, le roc où je m'endormirai. Sous la neige et glacé la sueur de ma face,
Dieu qui me châtia, n'est-il donc rien qui fasse que je puisse m'asseoir, ô Dieu bon, et mourir? En ce moment, non loin du juif las de souffrir, un mendiant passait, blanc vieillard qui chancelle. Azurus tendit au vieux son escarcelle, et lui mit son manteau sur l'épaule en marchant. Cela fait, il s'assit et mourut sur le champ. Le baptême d'environne la rousse sous les pampres sont d'or, sous la brûlure d'un éternel messie d'or, où l'attendrissement épars que tout reflète. D'avoir vu Roméo mourir et Juliette donne sur le tombeau guerrier des scaligères une teinte plus rose à la rouge du fer. Les palais, ce jour-là, de la Dige aux arènes, s'épanouissaient mieux dans les chaleurs sereines, marmorées à une fleur du sol italien, sous l'arc double qui fut bâti pour Galien. Quelqu'un, dans un manteau, passait, vieillard robuste. D'une maison chétive, au balcon de bois fruste, une femme, elle avait un enfant dans les bras, sortit vers le passant, et lui dit, le front bas, « Salut, Père. » L'enfant souriait, gras et rose. La femme, au corps maigri, défaillait, pâle, à cause, sans doute, de ce fils que, mère au cœur vaillant, aux bras faibles, il fallait nourrir en travaillant. Mais qu'importait la beurre, veille et repas chiche, pourvu qu'il mangeât, lui, comme les petits riches, et, joufflu comme on peint les chérubins vermeils, eut de fins oreillers pour ses légers sommeils. Il riait. Elle était demi-morte et ravie. La mort est moins pénible à qui donne à la vie. Et, mère, on a le cœur plus fort qu'auparavant. Elle reprit, « Daignez baptiser mon enfant. » Le vieillard s'arrêta, puis d'un ton de surprise, « J'ai donc sous ce manteau l'air d'un homme d'église, ou n'est-il point de prêtre au pays véronnais? Baptisez mon enfant, père, je vous connais. » Et, grave, elle tendait le fils de sa misère. Alors l'homme comprit cette femme sincère, et leva son visage auguste, aux longs cheveux. Le front disait, « J'espère, et la lèvre, je veux. » L'œil que, certes, alluma d'amour ou de colère, le bien que l'on proscrit ou le mal qu'on tolère, doux pourtant, recelait dans son azur serein des visions, fumées à l'horizon marin, de vaisseaux éventrés qu'incendia la bombe. Marche, assaut, combat où la plaine se bombe, de cadavres hardis qui rirent en tombant. Et tandis que, d'un bras qui tremble sur son banc, un moine mendiait l'aumône accoutumé, lui, d'un geste qui semble évoquer une armée, il étendit ses mains puissantes et parla. Je consacre au devoir l'homme, enfant que voilà, par l'amour d'être libre et l'horreur de l'entrave, au nom de l'ignorant, du pauvre et de l'esclave, de quiconque, courbé, se lamente d'effroi, sous la fourbe du prêtre et la force du roi, moi, le vieux champion des nations que couvre, d'ombre le Vatican et de faux jours le Louvre, je t'impose ces mains qui portèrent 30 ans, aux heureux le défi des peuples sanglotants, et, pour le fier salut des hommes, je te voue, au labeur, au combat, au soufflet sur la joue, au mépris, à l'exil, jeune âme, à l'échafaud. Apôtre s'il suffit, mais soldat s'il le faut. Par
Partout retentit le cri d'une torture. Va, sois l'aventurier de la grande aventure, qu'enfin terminera le glaive justicier. Que notre aube s'allume aux éclairs de l'acier, et qu'il te soit donné d'en voir les lueurs sûres, fils baptisé du sang de mes vieilles blessures. Ayant dit, il poussa plus loin ses pas errants. Or, sous l'arc autrefois bâti pour les tyrans, le moine, gras et lourd, et traînant la sandale, s'était dressé. Maudit qui causa le scandale. Il est la fourche même attisant le grand feu. Quoi donc? Cet homme est-il Jésus-Christ, fils de Dieu? Mais la mère, en baisant son fils sous la dentelle, non, c'est Garibaldi, fils du peuple, dit-elle. La mer. Quand le Seigneur forma l'homme, le Seigneur Dieu ne prit pas le limon terrestre en un seul lieu, mais il prit de la terre aux quatre coins du monde, au sud où l'air brûlant sèche la lande blonde, à l'est vert de feuillée, au noir blanc des frimas, à l'ouest où ce briseur de chêne et de mâts, l'ouragan, tord la pluie et la nuée en trombe, afin qu'en nul pays, la terre de la tombe, à l'homme qui s'incline et meurt, voyageur las, ne dit « Qui donc es-tu? Je ne te connais pas. » Mais pour qu'en tout pays, la terre maternelle, à l'homme heureux enfin de reposer en elle, sa tête qui se courbe et son cœur qui se fend, puis dire « Couche-toi dans mon sein, mon enfant. »